amanamina di banua ginjang, sai pinar badia magoarmu, sai rumah harajaonmu, sai saut malomoni roham di banua tongaon, songona di banua ginjang. Rehon matu hami sadarion hangoluan sipari, sesa madosa nami songon panesa nami, di dosa nidongan na angka berdosa tu hami. Unang hami tagihon tu pangunjunan palua mahami sian pangago. Aihodo nampuna harajaon dohot hagogoon rodi hasangapon saleleng nileleng na amin. Saya di debata Jehovah ido ama pargogo na sohatu dosan na tumo palangit dohotano. Au saya di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai ima na tinubuhon ni si Maria na gabe-gabean si Antondi parbadia andorang sohabubohon. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na mate tarpajal doibana di hau pinar silang. Na tua tu banua toru dung ditanom inamulak mangulu di hari patoluhon nama naik tu surgo lau hudul tu siamun ni debata Jehovah. Amanai pargogo na suhatu dosani disi maibana paimamulak sogot tu tanoon manghuhumi alak na mangolu dohot namate. Au porsea ditondi parbadia jala adong sadahuria nabadia huria hatopan ni halak Kristen angka nabadia dohot dihasesa ani dosa dohot dihatai mandok mulak mangolu dosogot daging ni halak naung mate dohot dihangoluan naso rasuda. Amin.